Presidente, bon dia. Su bibi directo for di Arubus como sa rato cu director señor Eddie Mohamed. Señor Mohamed, bon dia. Danki pa ricibi nos. Bon dia, señor Hoek. Bon dia, caballero camarógrafo. Y feliz siman pa tur hende, tur televidente y esnan cu ta tende aki rato, radio oyentenan tambe. Señor Mohamed, pa kico nos ta habla pasobra siman pasa nos a combersa cu miembro di Parlamento, señor Raymond Kamperveen, relaciona riba e mundo di transporte publico, cu por cierto, manera nos sa, na varios ocasion mi mes a papia cu bo, tin kehonan, tin Bus-nan sea pasa prome ku tempu i tin sierto kono. So kompar'é ku boso tin un plan di maneho pa 2024, kiko ta bai ta enserá esaki? Sí, nos tin un plan, nos ta trahando un par di tempu kaba riba esaki, ku ayudo, manera señor Kamperveen a menshoná, di ayudo di Grant Thornton. Nos ta bezig ku un strategic business plan pa un temporada di sinku aña, unda e meta ta pa nos por bira finansieramente mas efisiente. Den e plan aki tin hopi faseta. Nos ta casi cla manera señor Kamperveen a informa paso den un reunion cu Comision di Transporte nos a informa esaki. Dus nos ta casi cla cu esaki falta un punto hopi importante cu cu mester wordo delinea. Una bes cu esaki ta cla anto ya nos por bisa nos por pone e puntjes op de i anto cross de t's manera nan ta bira nan ta bisa sorry. Kiko ta kiko ta e reto eigenlijk? E finansiero of e e menos hende ta hasi uso di transporte públiko of no tin e personal? Pasobra komo rese tabata un di e puntonan ku señor Gabovero a bisa ku bos tin reto pa personal. Kiko ta e retonan pa Rubes por mehorá su transporte públiko? Oke wak, e e e reto ta e bottom line ta e parti finansiero. Nos por bisa ku e e Konfiansa den Arubus a kumsa krese e ultimo dos tres aña. Nos por mira un adelante den adelante den nos adelanto den nos den nos pasaheronan. Den pasado ku ku nos ta tin basta issues ku busnan. Anto esaki a wòrdu remediá, esaki a wòrdu ousiliá dor di e 30 bus nobonan ku nos a risibí. Una bes nos a risibí e 30 busnan aki, nos por kore nos rutanan, nos ta service tur e rutanan manera debe ser. Anto a base di esei nos a ripará i nos ta vigilá e sifrasnan tur luna, nos ta ripará un adelanto supstansial den nos den nos pasaheronan. No ta unda nos kier ta si, pero esei ta e komienso. I tambe den parti komersio nos a kuminsá ripará un tiki mas energia pa ku Arubus. Unda nan ta dunando nos e konfiansa, nan ke haya bus beplaking, nos abrisnan, nos ta bendiendo nan. Dus tin un, pa nos a yega aki nada tin hopi trabou ku nan a kuminsá wòrdu hasi. E no ta ta fásil, nos no ta, nos ta leu di ta kla. Tin un trayektoria pa pone un kompania òf un organisashon riba e kaminda korekto òf e kaminda mas efishènt, bo ta bai tin hopi opstákulo. Bo ta bai tin piedra, burako, palo, mata, bo ta bai tin hopi kos ku bo tin ku sobrepasá pa asina bo por yega na e situashon mas ideal pa e kompania. Anto ainda nos ta riba e kaminda ei. E kaminda no ta fásil. Manera probabel den pasado nos a tin basta reto ku trahadornan, sindikato, gobièrnu etcetera, tur hende ta purbando di intermediá pa asina nos por yega na e final unda ku nos tur por biba, traha satisfecho ku e kompania. Anto manera ta bisa e no ta fásil, e ta retonan hopi grandi, e ta retonan hopi pisá, tin hopi konan hopi grandi Ya tin konan hopi grandi a tuma luga y tin mas konan tin cu bay tuma luga pa asina nos por pone e compania riba e caminda corecto. Dificil, pero no imposibel. Hulanda ta den e top sinku paisnan mihó di transporte públiko di mundu. Hulanda ta tres, dies bia mas grandi ku nos. Nos asina chikitu, dikon nos ainda no por logra esaki? So Mohamed, di dia pa drenta komo direktor te awe, kiko kiko ta e reto ku ta pone ku nos no por kumpli ku e usuario manera ku nos ta deseá? Wak, tin un kos ku nos tin ku komprendé aki na Aruba. Nos infrastruktura no ta traha a base òf konhuntamente ku Arubus of ku transporte públiko. Anto esei bo tin e hopi bon reglá na paisnan mas grandi, manera na Hulanda. Mi mes a studia na Hulanda i bo sa bo e ta hopi bon reglá i en bèrdat bus ta pasa na e ora stipulá. Akinana nos ta kompartiendo kaminda públiko ku tur tráfiko. Dus imaginá bo biniendo biniendo abou di San Nicolas Oranjestad, Oranjestad San Nicolas tin un aksidente riba Green Corridor, bo ta meimei di dos rotonde, bo a keda pegá. No, no tin niun uitweg, no tin caminda pa e bus por kore bisa por desviá di un manera fásil òf kore ruta normal un kaminda dediká na bus no ta eksistí na Aruba. I esei ta bin ku unu ku espasio, espasio pa traha un un band pa bisa polis, pa pa ambulans, pa Arubus por usa, e espasio ta limitá i nos ta kompartiendo tráfiko. I e otro kos ku nos mester ta hopi kon ta bisa konsiente di dje ta ku kada bia ta bin mas outo na Aruba. Hendenan ta koriendo mas outo, Autonan ta wòrdu importá den prijs mas barata. Dus asina tin i tin gruponan, tin gruponan ku nos sa den den sierto organisashonnan ku kuater hende ta spar i nan ta kumpra un outo i nan ta usa e outo huntu. Right? Dus esei ta nan derecho, no? Pero E ta dificulta e business di transporte publico. Y mi ta kere no pa Arubus so, so mi tin bon contacto cu taxistanan, ta bisa mi mes cu mi tin bon contacto hende di autobus cu ta duna mi e mesun mesun reclamonan aki. Dus e ta un e ta un problema hopi mas grandi cu Arubus. E ta un problema hopi mas grandi, e no ta un problema cu ta wordo y lo por wordo resolvi den un temporada cortico. Si nos ke resolve koki e ta bira un long term planning, no? Mi ta papia di dies, diesinco aña pa esaki wòrdu resolvi. Arubus jammer genoeg nos no tin e forsa financiero pa nos por yuda den esaki, no? Pero nos tin e e experiencia, no? Di añasnan di experiencia di sa unda ta e bottleneck nan, kiko por hasi, kiko no, of unda por yuda. Nos tin ideanan ku lo por yuda, pero pa resolve esaki den den un fregá di wowo, nos ta bisa den papiamento krioyo, esei lo no pasa. Un otro punto tambe cu ta bin pa dilanti, nos papia cu ya pasa caba, y señor Camerveen taba ilustr'é, si bus mester pasa un or, resulta cu door di cu bus a core duro of el gewoon pasa diocho 55, e persona ta yega tempo exacto cu e bus tin cu cumpli su horario na e punto ei. Ok, wak, e ta un punto valido y e ta un punto hopi delicado. En berdad, si nos ta pasa un or, si nos papia sinku minut promé, ta un un issue ku ta difisilmente nos por nos por regulá esei. Kiko si nos ta hasiendo ta, awor aki e siman aki, siman pasá, siman aki nos ta bezig den e test fase, nos ta bezig test un application ku nos ta bai launch, unda ku ora bo para na e bus halte e ta bai bisa bo tende, na e bus halte aki den e siguiente shete minüt e bus ta yega. Awor tin diferente bus ta pasa na halte, den e app e ta duna bo e opshon tambe pa kis kua bus bo mester. Bo mester bus ku ta pasa via Santa Cruz bai San Nicolas òf mester esun ku ta pasa via Congoweg bai pariba. Dus bo ta bai haya e opshon i e bus halten ta bisa bo ke bus aki ta pasa den siguiente shete minüt, e siguiente den diesun minüt. Anto asina nos ta bai purba pa duna e klientela mas manera pa wak ki ora e bus ta bin. Ke mesun application aki nos ta bai por duna tambe ora ku tin accident of algo pasa. Nos sa ku banda di Citgo Boulevard e kaminda ta wòrdu drechá. Pa nos sorpresa el a wòrdu ful será djasabra. Dus ora tin kos asina ku nos bus ta haña nos mes ku sorpresa nos por manda un un mensahe pa tur e usuarionan ora e tende tin un kos ku pasa kinanan, sa ki ta desviashon, sa ki ta ruta, e ta bai tuma un tiki mas tempu etcetera etcetera. Dus di e forma ei nos ta purba di yuda nos klientela, no, pa asina pa haña mas informashon di nos di nos servisio. Den e application tambe pa wak kuantu plaka ainda tin, ta bai tin notifikashonnan di di merkadeo, notifikashonnan di eventonan ku ta tuma lugá òf si tin algu pasa un aksidente riba kaminda, e bus ta lat, e bus haña un aksident. Di otro banda mi ta pidi nos tur nos koleganan, shofèrnan riba kaya, please ba wak nos busnan. So e ta inkreibel kon nos busnan ta wòrdu alkansá hopi pa vehíkulonan personal. Di nos banda nos ta papia ku nos shofèrnan tambe pa tin tin un esho ku velosidat. Hopi biaha e bus ta wòrdu opstakulisá dor di diferente motibu. E shofèrnan den nan nan turno i esaki nos ta purba di wak kon nos ta mitigá esaki ta purba di hisa velosidat pa asina kumpli ku e orarionan. Alesei tin hopi te maka ku tráfiko, peaton, kuantu hende ta subi na bus halte. I un otro fenómeno ku nos tin ta ku ora ku un bus para na bus halte nos no ta haya chèns pa subi kaminda bèk. Outra no ta duna e bus chèns. Na Kòrsou kaba tin e lei ku ora nan pone richtingaanwijzer pa subi kaminda linksaf nan tin voorrang. Mi a trese esaki dilanti na e komishon di parlamento. di transporte i nan ta bai chèk esaki. Esei ta algu ku lo por yuda nos sigur sigur unda ku ey ora nos a para drenta den baha piki pasahero òf baha un pasahero ku nos pone signal light pa subi kaminda bèk ku nos haya voorrang e ta bai skapa. Pero bon si kada bushalte e tarda nos 30 sekònde no 30 sekònde bo tin 15 bushalte tabata papia 4 minuut i mei ta bai kaba i nos tin mas bushalte ke esei. I kere mi no ta 30 seconde, tin ora ta un minuut, dos minuut. Anto bo ta pa. Esaki ta un website of un app? Un app. E ta bai ta un app. E ta bai ta un application, e ta bai ta riba nos website kaba, riba nos website awor ki kaba bo wak kuantu minuut bo tin riba bo of kuantu plaka bo tin riba bo karchi, pero e ta bai ta un application. Ok. Bushaltenan. E Sommige wet ta nos studia di bou, nos tur a bai ku bus te a bira skol i nos a tin dak pa para bo dje. Awendia no tin hopi fasilidatnan aki, inkluso riba Green Corridor mes tin e kaminda bus para no tin un un lugar pa pone un un bus halte pa hende por para wara. Kiko ta e plan riba esaki? Pa esaki si mi si no ta dos tres siman pasá nos a papia ku un skol tékniko, semi-tékniko na Aruba. Nan ta dispuesto pa yuda nos. Nos ta bai proveé nan di e material i e diseño i nan ta bai produsí esakinan pa nos. Wak, nos mester hopi sinsero ku e fondonan di Arubus ta hopi limitá. No, nos tin hopi kona ku nos ke hasi, nos tin ku kumpli ku nos trahador, nos tin ku kumpli ku e kompania, e fondonan ta limitá. I no ta zomaar nos por yega pone un dak tampoko, so e land, e propiedat ta di Land Aruba. Dus nos no por yega pone un dak of algo, nos tin ku papia ku Land, nos tin ku hay permiso pa nos por hasi esaki. Pero si nos a papia ku e skol tekniko kaba, nos den fase eigenlijk pa buska e diseñonan, Provee e skol ku e material, anto ora nos por bisa nos nos por nos por cater dos kos, dus e studiante uno ta haya un un taak pa e kumpli kuné, un opdracht, e ta un estudio, e ta e ta produsi algo i anos ta haya e ora un produkto ku nos por fasilitá nos usuarionan di un afdak. E ta algo ku tin nos atenshon, mi tin ku bisa di basta aña i e no ta algo fásil. Si ta fácil nos lo a ehecut'é caba, dus e no ta e no ta fácil. E ta rekerí basta informashon, basta samenwerking i tambe permiso pa nos por hasiel. Awor, mirando ku bo a bisa awor na komienso di bo entrevista, boso sa unda ta e puntonan ku mas boso usuario a krese den dos aña i bo sa ku e nan tin mas hende pa e para ora bus. Dikon no a pidi un deliberashon ainda ku dep i ku dewe pa wak kiko por hasi pa e tres, kuater menti ku ta bai traha un un pida di e bus alto aki? Wak, un di kamindanan, un di kamindanan ku nos a krese hopi, no, ta bijvoorbeeld den bisa unda e turista krusero ta drenta. E nan nos a wak un kresido hopi grandi. Un kresido hopi grandi tambe ta e ruta mas grandi ku nos tin di San Nicolas pa Oranjestad. I tin kaminda ku ta hopi fastioso pa pone un dak. Oke, nos mester sinsero tambe, tin kamindanan ku e bus halta ta kasi pegá ku kura di kas. I tin otro kaminda ku e bèrdat tin tin espasio pa pone. Mi ta wak riba kaminda grandi mi tin basta kaminda espasio pa nos pone. Un e abrisnan ku tambe Arubus a risibí tambe ta algu ku a wòrdu regalá na Arubus segun mi di Hulanda. I nan no ta barato. Dus pa es motibo ei nos ta bezig ku e skol tékniko pa asina pa wak kon konhuntamente den un win-win situation nos por fasilitá nan e despensa, e material i nan produsí pa nos. Ma atrobe e no ta e no ta fásil, nos ta bezig ku deb ku DOW pa un otro proyekto pa haya un pida tereno pa nos por konstruí bijvoorbeeld un ofisina ke asina pa fasilitá informashon, bende bus, etcetera, etcetera i E ta tumando nos basta tempu. Mi sa ta tin un issue cu gobierno cu dip kesenan. Mi ta spera cu esey ta tras di lomba cu ora ki nos lo por haya e pida tereno cu nos ta pidiendo p'e. Dus e ta basta, wak, nos tin un burocracia basta fuerte na Aruba cu cu lastimamente ta bay ten costo di hopi cos. Awor ora bo ta bisa cu un busal por ta ta pega cerca di un cas, pero no tin manera pa hala e busal un tiki mas Tin mas dilanti, tin mas patras, tin mas otro banda di kaminda pa e ora tòg e usuario por haña un bus sali pa wòrdu bus? No, lastimamente ku no. Tin kamindanan ku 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 e bus a anda ègt, bo tin un tratuar di un meter i mei, anto e riba e bus e bus alto pone. Anto e bus ègt ta para gewoon riba kaminda. Dilanti e kliente. I no tin manera pa kambia esei di un manera òf otro halando e bus e bòrchi un otro kaminda? Tin posibilidat ku boso hasi estudio pa esei? No, nos hasi estudio, nos a bai asta ku DOW riba e e si mi ta pensa un rato riba e green corredor mes, nos a bai nanan ku tin par di bushalte. Kon nan ta poni i i i kon e e e erfpachtnan tambe ta dividí, Las es sumamente difícil pa nos por crea un bus, of una bushalte ta sumamente difícil pa nos por movele. Y bo no bay para riba un caminda grandi asina. Dus nos a bay hunto cu DOW, nos a bay hunto cu dip y pa e bay aden, pa por rato riba e Green Corridor bay aden nan, bo ta bay cae riba tereno di cu ta di otro hende. Dus e tin un, un, dispensa, e tin un problema structural cu, Nos tin ku bisa manera ta tambe ora lo wòrdu traha Arubus no wòrdu involukrá. Nos no tabata derbei betrokken ta bisa ey wak kinan si kinan no. Unda bo yega na un bario bo a misa banda serka di Bushirinan ku eigenlijk nos kier cater hende no tin bushalte adecuadamente posishoná pa asina nos por traha. Esei ta kora ku. Ablief? Esei ta un di retonan. Dus asina tin di tur Bushalte tin su retonan spesífiko. Dus mi no por generalisá, tur tin su retonan spesífiko i tur reto ta boil down na e parti finansiero. Paso eigenlijk ta bisa bo una bes ku tur pos tur kos por si bo tin plaka. Awor, señor Mohamed, e ora e rapòrt aki bo si awor ki ta papia di un mehorashon den transporte públiko 2024, òf e aña ki ta e aña di Bo ta bisa su bai wak kambio kaba. So mirando ku bo tin hopi hende ku a pèrdè trabou, a entregá nan outo, bèk a pèrdè nan outo, manera bo ta bisa boso suanan a krese, mas mucha ta birando grandi, mas hende ta bai ku penshun, kere ta preferá hasi uso di transporte públiko nan mes no kore. Kiko ta boso plan e ora? P'e aña aki e konan tin kambia òf 2024 adelante? No, nos a kuminsá kambia basta di konan aki kaba. Nos a wak ku adelante tambe den den e kantidat di usuarionan ku ta bin buska karchi. Nos wak un adelanto di usuarionan ku ta usa cash. Dus nos ta probando di fasilitá, wak, e idea ta pa nos por hasi e uso di transporte públiko mas fásil ku ta posibel. E no mester ta un un problema pa bo hasi uso di transporte públiko. Lokual ku señor Hoek a touch mas trempan ta e asuntu di orario. E orario no ta den nos man. Pasobra asta ku bo outo privá mes bo ta kore tin un aksident òf bo tin un fila di outo e ta bai kosta bo dos tres kuater minüt. I anos ku kada bia nos tin ku baha piki nos klientela subi kaminda bèk i subi kaminda tambe ta un bottleneck pa nos subi. Anto e ta keda fasioso pa nos por kumpli ku orarionan. No? Pero si nos ta coriendo, nos ta saliendo for di nos nos standplaatsen na e oranan stipula, e rutanan no ta cay afo, nos ta purba pa tur ruta wordo cubri, tur dienst servicio wordo cori. No? Si e por ta yega, si nos tin cu bisa ta realistico cu e por ta yegando dies, diescinco minuut laat, pero no mas cu esey. Y trempan, kila pasa trempan tambe ta un problema? Wa, e pasamento trempan E e ta e ta kompliká. Dikon mi sabi ta kompliká? Si bo sali pa ban koe San Nicolas bo ta koe San Nicolas bo ta pasa Juana Morto. Tin diferente orario, orario mainta e ta druk. Dus nos ta bai ta kumpliendo ku e orarionan basta akurat. Basta pero despues merdia den orarionan aki nuebe or pa diesunore nan ku bo tin tiki hende. Ta dificil pa bisa e nos bai para na bus halte keda wara pasobra nos no sa kico ta riba pasando riba Watty Vos Boulevard. Dus nos ta purba mantene e balansa pa nos por yega na e eindstation, ba misa Oranjestad, den un margen di tempo aceptabel. Dus p'esei mi ta kere kico ta bai yuda nos tremendamente bon ta bai te application. So bo por bai wak bo halte, bo ta wak kier bus ta bin y bo por bai Bo por bai wak tambe kier bo ta yega na e halte ku ta bai ta bo destinashon. Korektamente. Dus mi ta kere esei ta bai yuda nos tremendamente bon, pero mi ta kere ya kaba mirando e sifra nos ta wak ku ya por ta dor ku hende pèrdè trabou, hende bende nan outo, nos ta wak si un adelanto den den kashi di busnan ku ta wòrdu kumprá, den nos abonementnan tambe a subi, den nos kantidat di muchanan di skol ku tambe a bira mas hopi. Dus, si nos tin un adelanto, si nos ta tum'é komo konfiansa, pasobra si nos ta dunando e servisio. No manera tur hende a desea ainda, pero nos a wak un adelante, enton nos a bai sigui traha riba esei. Don Mohamed, danki pa ta ku nos awe. Nos ta keda pendiente pa kualke novedad di Aruba señor. Sigur. Masha danki pa bin i tin otro biaha.